Hola a todos, hoy os vengo a mostrar un proyecto que hemos hecho con varias clases de tercero de la ESO basado en el Foley. ¿Y qué es el Foley? Pues el Foley es una técnica que se utiliza sobre todo en cine, que consiste en recrear sonidos que por la razón que fuera no se pudieron grabar bien cuando se rodó la película, o porque se grabó un sonido que no termina de sonar como tú querías que sonara, o porque el sonido que hacía el objeto, el cuestión o el animal o el humano no era exactamente el que buscabas y quieres sustituirlo por uno mejor, o porque incluso simplemente no se pudo grabar. Así que lo que hacen los llamados artistas de Foley es ir a un estudio de grabación y grabar con diversos materiales nuevos sonidos que posteriormente serán incluidos en la versión final de la película. Nosotros en clase hemos cogido una escena de pesadilla antes de Navidad y los hemos sustituido por otros que hemos creado, desde pasando la mano por unos abrigos, con una regla encima de la mesa, con sonidos corporales también. Y este es el resultado. Disfrutadlo. Eso es todo. Este canal también sirve como escaparate de algunos de los trabajos que estoy haciendo como profesor con mis alumnos, y este es uno de muchos que hemos hecho, pero por desgracia no tengo el tiempo suficiente como para publicarlos todos. Pero bueno, habrá más por venir, eso seguro. Espero que os haya gustado y nos vemos en el siguiente vídeo. ¡Chao!